ไปกาฬสินธุ์อยู่นี่ เรื่องของที่หลังท่าน น้าท่านได้ปูนั่นแหละ อยากไปก็คือก็ไปเองวะ กองก็อยู่ในศาลา บอกว่าไง มันมีคนพาครับ มันเป็นพาไป มันม่วนอยู่นะ นั่นแล้วพอแกมันจบนั่น มันอยู่บ่ได้ออกจากบ้าน ผมดีที่ออก เสียหรือสายเสีย ลองใหม่ดิ เอ้ย หรือเครื่องเสีย เครื่องไม่น่าเสีย เครื่อง มันนี่ มันได้กี่กิโล 9 กิโล ฮะ 9 กิโล จากโรงเรียนบ้านๆ นั่นนะ แม่นครับ จากโรงเรียนนี่นะ ช่วงนี้ ช่วงเขาพักช่วงเที่ยงมา เขาย่างหลายเลย มันนี่นะ มันบ่ค่อยเดินนะ มันมายามมื้อแลงนั่นแหละ โอ้ย คันนี้ออกแต่เช้านะ มันเลย 20 โลนะ จิ๊บๆ เลย ตอนสันเช้านี่ได้ละครับ บ่ต่ำกว่า 5 โลเลย เขาพักนั่นเลย 5 โลกว่าเลย ขึ้นมาไป ขึ้นมาไปเลย ไปสันเลย เขาพัก 30 นาทีอะ ไป 5 โลกว่าเลย แล้วเนี่ยพักช่วงแรกครับ 5 โลกว่า ถ้าพักยกสองก็ได้สี่บ่ ยกสอง ผมจำไม่ผิดนะ ยังไม่อยู่ ห้องนอนจอ ผมเหงื่อแตกครับ เอามือปัดอยู่นี่แหละ เหงื่อเข้าตาไง ผมจะได้ถอดเสื้อแขนยาวออกแล้ว เพราะว่าโยมเลือกที่แปด เลือกตามที่แปด ก็น่าจะได้ เขาเลือกตามที่แปด เขามาเจ็ด เขากลับไปเลือกตั้งที่แปด ก็ท่านได้เนาะ เลือกตั้งที่แปด แต่นั่นต้องเลือกตั้งก่อนล่วงหน้า ประมาณวันที่ 10 นี่ล่ะ ที่ตั้งนี่ ว่าเลือกตั้งแล้ว ตั้ง ส.ส. เลย ตั้ง ส.ส. ส.ส. เลย เดือนหน้า วันที่ 8 เลย แต่ว่าโยมเฮาก็สิมาเป็นค่ายเลือกตั้ง คนบ่เลือก แต่วันที่ 10 นั่งทำ ผมสันแล้ว มันจะสันค่ายสุดนั่นแหละ ผมมาปวดขาตอน มันนี่ปวดหนักๆ นี่ปวดตอน 4 โมงเนี่ย เวลารถขึ้นลงคุ้มหัว คือที่นี่เด้ เนี่ย เอาละ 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 อันไหนบ่เคยเป็นก็ได้เป็นเด้อครับ สิบอกให้ นั่นเลยจ้ะ แม่นนะ ผมว่า ผมเห็น ผมบอกอาจารย์ อาจารย์เราบ่เคยลงทุนเลย บ่ลงทุนเลย ของคุณนี่ ผมประวัติศาสตร์เลยเราอะ ผม โอ้ย ผมสันหลายแล้ว ผมบอกว่ามันออกอยู่ มันออกทางเด้ ออกยาก เตือนปีเสียเสียแล้ว งวดนี้ก็สองตุ้มแล้ว ผมออกทางหมด เรือสไลด์สดๆๆๆ ออกหมดเลย นี่เรื่องเลย รดน้ำหลายขวดหนาได้เลย เหงื่อออกน้ำตาดิ คันเหงื่อเขาออกน้ำหนาน้ำตาเนี่ยมันบ่ลงดิ มันยัง คันเหงื่อบ่ออกมันจึงลง มันบวมเลยอะ เรื่องแค่ตีนแตกเนี่ย ตีนแตกเกิดนี่นะ โอ้ย ตีนแตกเลย นี่แม่ผมว่า มันไม่เกี่ยวกับอายุได้นี่นะ ไม่ดีเลย มันเป็นแต่หน้าหนาวนี่หนาว มันเป็นอะไร ผมเป็นตลอดเรื่องนี้ บอกผมเป็นแต่หน้าหนาวครับ มือมัน มือสิด้านแต่หน้าหนาว มันเป็นมาตั้งแต่ผมเด็กนะ มันเป็น อยากสายยาง เป็นมาตอนนี้ล่ะ ตอนลุงมรณภาพมาอยู่ เถิก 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 โอ้ ไมค์เสียตัวนี้ เสียได้ไงวะ เถิก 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 ใส่กล่องอย่างเดียวแล้วไมค์เนี่ย ใส่ลูกกระแทกไม่ได้เลย เถิก เถิก ใส่ย่ามไว้ ใส่กล่องไว้กระแทก ไปเลย ไมค์ตัวเก่งไปเลย เถิก เถิก อ้าว น้อมจิตน้อมใจกราบพระรัตนตรัยครับ พร้อมแล้วกราบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoceva buddhānussatinayaṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatināyaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatināyaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, Paṭipakkhoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ไปหน้า 96 หน้า 96 Handa mayaṃ pabbājita abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Dasayime bhikkhave dhammā. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย 10 ประการเหล่านี้ มีอยู่ Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabba. เป็นธรรมบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ Katame dasa. ธรรมทั้งหลาย 10 ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า Evaṃ niyyāmi ajjhupagato-ti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. คือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆ ของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ ดังนี้ Parapaṭipattā me jīvikā-ti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า การเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย ดังนี้ Añño me akappo karaṇīyo-ti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า อากัปกิริยาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ ยังมีอยู่ มิใช่เพียงเท่านี้ ดังนี้ Kacci nu kho me attā sīlato na upavadatī-ti. Pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เราติเตียนตนเองโดยศีลได้หรือไม่ ดังนี้ Tatti nu kho maṃ anuvijja viññū sabrahmacārī sīlato na pavattantī pabbajitena pi naṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เพื่อนสพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลาย ใคร่ครวญแล้ว ติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ ดังนี้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti. Pabbajitena pi naṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ดังนี้ Kammassa kho pi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti. Pabbajitena pi naṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เรามีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ ดังนี้ Kathaṃ bhūtassa me rattindivaṃ vītipatantīti. Pabbajitena pi naṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ดังนี้ Kacci nu khohaṃ suññāgāre abhiramīti. Pabbajitena pi naṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า เรายินดีในที่อันสงัดอยู่หรือหนอ ดังนี้ Atthi nu kho me uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso adhigato. Sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārīhi puṭṭho na maṃ upavissāmīti. Pabbajitena pi naṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ ว่า คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะทำให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน เมื่อถูกเพื่อนสพรหมจารีด้วยกันถามในภายหลัง ดังนี้ Ime kho bhikkhave dasa dhammā. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย 10 ประการเหล่านี้ Pabbajitena pi naṃ paccavekkhitabbaṃ. เป็นธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ Iti ด้วยอาการอย่างนี้แล ไป 164 164 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ Bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti saccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ. Kataṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, nanidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sitvā parittasubbā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubbanāmaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubbā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubbānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhūto paccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. เราเจริญสมาธิรวมเหมือนเดิม เพื่อจะได้เป็นกำลังของสงฆ์ กำลังของสงฆ์ในการแผ่เมตตา